Sanibonani, sanibonani. Please like, share, subscribe to my YouTube channel. Ya bafethu, South Africa lost to Canada 1-0. Officially World Cup iphelile South Africa. Danko, asiphume lapho. Ngila ku-Evidence Makgopa. Ngila ku-Evidence Makgopa. Abantu baloku bayenza ama-excuse, excuse, excuse. Hayi mara phela yena uyadefenda. Awu mfethu, wena uyi-striker mfethu. Le nto yokudefenda jikijiki ma angeke kora ngithi uyadefenda, ufaka i-pressure lapha phambili. Come on guys, come on guys. Evidence Makgopa mfana, you are not a striker mfana. You are not a striker. You are just scamming people ngalento yoku-strike and uzokhohlisa abantu abangazi. Thina we played football, bra wami. Wena you are a defender. Wena you are a defender, bra. The whole World Cup ufail ukushaya shot on target. The whole World Cup you have zero shot on target. Mara you call yourself a striker. Actually shot on target oyitholile uphase ugoalkeeper alele phansi against South Korea. Uphase ugoalkeeper azilelele phansi. Wamissa ipali livulekile ugoalkeeper alele phansi. Bra wami, khuluma iqiniso. It's not too late. Yabo uPitso Mosimane ngabe kudala converta into a defender. Pitso Mosimane ngabe kudala converta into a defender. And the number 2 bafethu, lama player Pirates asikhawathile ku national team. You know why? Ama player Pirates, they are not fighters. They don't know how to fight. Everything abayitholayo is given on a silver platter. Why am I saying so? Orlando Pirates ithenge i-league. You can try and justify lento ukuthi hayi ayithenganga i-league. Mawazi iqiniso, you know ukuthi Orlando Pirates ithenge i-league. So you cannot take ama player awine i-CAF Champions League nama player athengelwe i-league owafaka endaweni eyi-1 uthi wena uzowapheka ufuna wonke avuthwe. You can't. Orlando Pirates player Evidence Makgopa, yo mfana, you are the worst striker engike ngasibona mfethu ku-World Cup. You are not a striker mfethu wena. Khuluma iqiniso mfethu, udlala i-3 position 3 or udlala i-position 2. You are not a striker, ngiyayala. The same thing bathi uYaya Sithole is a midfielder, ngiyayala. Ngiyayala, you can't be a midfielder engakwazi ukuskena. None, udlala ku-international football. Hayi ngiyayala mfethu. Evidence Makgopa, you are the worst. Danko.